Petrazone e brezoneg emiz du. Setu ar pez a vo kinget deoc'h war brezo web. Feuchter en brezel, feuchter mabdan. Daochtor a posubé achap hag ur feuchter. Chete unan hag ur sujet d'o eve lakador gojarneon ba or liourseu. Euliet ve tonkadur tridan, lui en mudget Belfast et nord broeweron. Ur repuad hag ivab, a vrosiria, glaska pelat a feuchter en brezel ba or bro. Donovan, un dan yaouank orangiste, de la rede protestant hag avet unionier wanteler unanet, hag veva ba ur bed l'an a feuchter. Hag Alana, un iwer onez laboura ba un hospital hag glaska bevain I sevenadur de hi. Ter flaneden disanval lui en mudget hurler Belfast. Un istuer kriu skrivet brau pito da fedier chemen hag ez de len. Neuzen, mardor intereset jet lena denov a sortse, ne cheu amzer de gol. Pa glefet an drasko kanan, zeret keneut mat de doman. Pa glefet a voalc'h goudeze, tolet o choupen a gochte. Peus mod vant namzer, sedae on drabenaket mil important a breiz hag in brezonekie, evel just. Gwechal vije barek an dud de hout peus mod trochiant treo, man met sellet de zon natur en drode. A laissé en albumman, savet gant tiemband Kerjava diwar labour dastum Daniel Giraudon. Lonet treset kaer a troioù lavar en terriez mar plech, pe a dra de hardan on tam de speret ar bobl, ba speret on bugale. Gant ur mor. Setu al les anno a veze roet gant tud keroc'h, ur gerianet vihan koste planvour, d'ur pesketour, Louis Irezi anno, a oa boaz da ganan a ed an noz, pas a e war vor. An a vezou da emañ ur bern kanaweno e brezonek. Elodie Jaffré i deus gred en klaskou diwar e ben a war keroc'h. E kerzi en klaskou i deus merzet e oa loiz un eontr dei. Tastumet i deus an tonioù kanet gantan evit sevel un abaden diwar e ben. Ad kavet evo kanaouenou a bro gwennet a veze kanet gant loiz. Un ergel c'hnoz i deus savet Elodie o hijinan Louis en e vag e unan war ar mor o kanan. Strolad evo kavet Elodie Jaffré a c'han, Yann Bozek gant gourebet, hag aouen a Luka gant an delen. Mont a raiomez ar bladen pen kentan miz du, da c'hortoz, setu un tamm va. Orzonena, nevez avet, orzonena, nevez avet. Zargun ta daou hag ar mamau, et chen kriar barbau, et chen kriar barbau. Parce que tu do bugale. Ni garlos que tu do bugale. Arzo prefet c'est las tu zain. Si tard le honk, yon la. Ar vigornez hag ar balum. Sedae ur film bevat, brao meurbet, a moutik kenken da welet war brezoweb er maremant. Troioù ker ur vigornez, hag av hir i ar hamzer, o c'hortoz war porz, o zeled ouz ar bigi hag ouz ar mour. Fod ar afedei mont da veaji, d'ober an aoudedger gant ar bed a ber, hag e teuio i un vre da wir, a drudjare d'ur balum, hag aso neig tan evit ur veaj vrao ar vour. Hag a ganas d'ar vigornez ur vrao a ganaouen. Diwar ben skornegi, a pesket lies liou, a steret ret, a pikolioù gwageno. Krouet eo bet an istouer gant ar memezre o deus kouet ar groufalo, mab ar groufalo, pe c'hoaz istouer an erwan zok. Ur film bevat vid ar familh a ber neusan, da welet war brezo web betek an trivarnugen a viz du. Ar braz diouzon o deus bet c'hoariet echet dija. Pa vefe pa oan bugel pe krenard gant unan zargeren, pe barz an oalet benag ar skolaj pe a lise. Darn an dud, a navez a reolennou. Hag a oa reia an eskop a veskel, e ar marc'heg estum un el, a geret reiland da roue. Kaz kompliketor e a c'hoari avat. Red e jedi, fi va dennou da zon an nebo, a red e a navez ou die an taktikou, a ben be a an finna, hag e fedus. A drugare, d'ar jadenn YouTube echedou e brezoneg kaset da ben gant Brendan Budok durant le ludek, e vo moyen dior da zeski ar peadra evit gounil ar parti enoazeu a enep dominionet.
Aze evo kavet gagnor videoioù evit an derawidi hag evit ar revareka. Aze evo kavet videoioù var talvoudegech war pechou, pe c'hoa ar mod da gregir bartien ma kroger gant a rezu pe gwen. Met mo peus ran mont da fouge al un tamm e c'hellor mont da zele deus ur video a zisplego dior pe neus gounit ur bartien e diou pe ter zol. Hag evit ar revareka e kaver videoioù l'ar ma tispleg a tiel fen Brendan Budok taolioù keira mistri ar bet war an echelou. A ma neus ket birvi a oar evidor gant an echelou, e c'hellor mont da velet ur bartien chessboxing. L'er ma c'hoier echelou a box war un dro. Sais-tu, c'est le moment, Marie Gachteiz Waberhariet, The Tourdeiz Waberhariet Gandula Loïs, A Nera ke Force, Karl Strognol, Neus ke Ronda Breder, Neus ke Ronda Golamzer, Klaskera Harier, Biona Posup. Boaz e a radioioù e breonek da ginnik abadennoù liez seurt. Met traoù ave produet geuté a ninke ken an avezet kouskoude. Ar pez zo gwir gant an abadennoù faltazi radio. Dibaoe un nebeut bleajoù, eve krouet geuté, liadennoù fiction, azazet diwar leorioù pe pechou c'hoari. Enez a rot a zo unan dionte. Ar roman faltazi 1000 vrudet skrivet gant Xavier Langlais, a zo bet azazet e stumeur fiction. Me ne ket de leor audio, 10 sanvele an trao. Chilawit ta kentor. Peufel dei, e tissem plein, ober ur sel trodro, e chom saouzanet. Un urvil braoa rus, eus o deu bleget a hustei. Hag ur spont. Plijen aura ur roari vador. Pe a dra vo de robir e mis kalagouian jet stroladao 10 an val e l'air. D'ur wer e vo roariet per ur roari farsus e lokournan jet strolad brobagand. Roariet vo jete ur per roari 1000 vrudet brement, ar ent youn juernik, ur ser ar nujen na vis kalagouian e l'operet. D'ur ruezek e vo roariet e montroulez ur per roari ispicial en vet donvor. Ur per roari seuz o disor ur Rennes-Labour, Arzel a Chiantel etre théâtre Piba hag un nifremer. M. Savadur, Gal, Klaskerer avet korvoa en ur mor. Hag e montroulez roar, me kal disanval, e vo roariet ur per roari en vet artichouet ur maharaja, jet strolat kalak, un nawar nunjen. Mardor intereset jet rar un travsen, che ar lerien théâtre brehonek petch bezedach avet kavout muior a ditourau.